Kamera rolling. Action. Oh, bocah pada kemana sih ya? Gue cariin pada kagak ada. Cut, cut, cut. Pesawat lewat. Tai, tai, bukan tidak tanduk. Kenceng aja. Iya. Bagus, bagus tuh. Gue kenceng berarti ya? Iya sayang, kamu lagi apa? Masih sayang doang gue anjir di tadi. Gak kelar-kelar ini. Kamera rolling. Sabar ya. Action. Mak, bocah pada kemana sih? Gue cariin pada kagak ada. Gue udah ke depan, juga kagak ada. Boen kagak dibales. Iya sayang. Lah bocah apaan sih? Apa bocah pada mana kali sama gue ya? Gara-gara sering gue kerjain. Jadi besok kita jalan ya sayang. Lah apaan sih lu? Kok lu manggil-manggil gue sayang sih? Tadi sakit tadi. Cut. Bedaan sih ya. Udah ya. Belum. Ya, sip. Kamera rolling. Action. Malam minggu masih main HP aja. Makanya punya perempuan dong. Orang lupa. Masih aneh sih main aja. Kamera rolling. Action. Aduh. Bosen banget gue ini. Gue bocah aja kali ya? Sempatnya ngaku bego. Wah sempat gue ini main HP mulu, Iya. main HP doang gitu. Aduh. Ayo, serius, serius, serius. Kamera rolling. Action. Nah, emang apa gol? Ya, bocah. Gas yang isi di bawah. Ya, salah gua kan. Yang ngisi di bawah. Karena gua ngeliat ini ada segel. Yang ngisi di bawah. Di bawah. Orang yang kosong. Yang ngisi. Kamera rolling. Action. Ya, emang apa gol? Nah, iya ini bocah ya. Gas yang kosong di bawah, yang isi ditinggalin. Aduh, baru tadi. Udah kencengan lagi, gue ngomong. Aduh. Kemarin mulu. Baru mah tadi gue. Aduh. Dan gue bilang, bang jangan main lagi. Baru mak. Baru tadi. Baru mak. Baru tadi. Ya bener yang mana nih? Wah, ngerangas tuh. Ayo. Kamera. Rolling. Action. Ah. Goblok banget nih anjir. Ini tawa. Lah yang kayak gitu gue goblok. Yang tawa kakak goblok. Dari kemarin. Ya, gue banding ngapain lu gitu aja kan ngomong ya. Maaf kalau yang ngapain kelar lu kakak. Ayo. Ini rekaman ini. Payah lu. Dari kemarin. Emang lu doang yang salah gitu ya. Itu kan berarti omongan lu kurang bagus. Iya.